Di napalabas, impulong ni siya kini Chuna, ti pan nakadugtal na nga agayan ayaten da jurin ken Elisa. Gapu iti dayta, gumay gahib-gab manen ti pungtot ni Chuna iti anak na. Ket iti isasangpet ti baro, singin atong pa ti dagos analakam na iti nana. Nakita met dayta ni Victor, tapag isumot idin asumangpet manipod iti trabaho na. Dita nga isudan nga agasawa tinagapa. Ket ita papagayam, adtoy tituloy tinobela tayo anapauluan. Siit iti barokong. Tinong panak, Victor. Daddy, apay at tinong payumatan ni Mami. Nabayag ako nagtip-tip ng soda. Ayop ka! Sumagal ka! Pagtulak ako, nak! Pagtulak ko! Daddy! Ayop kayo! Sumabsubra ka! Daddy! Kayo rin! Da kayo kinilis at iba kagapo amin dagitoy! Apay man ang iramraman mo ni Elisa! Gapo tayo iso! Tipon, amin da ito yung gulo. Iso tinayap siya, anak mo. Mami. Iya. Ano kasta? Amumon? Wan! Kat oray si kamot, Victor. May isa kamot ka ulbod. Kaya't masawan, amumon, nabayagan nga mo mga gaya na ayat na jurin kinilisa. Wan! Hindi palaya mo kon! Ulbod kamot, anabutlan! Hayop kayo! Ulbod kayo amin! Pinagkakaduanak! Si Kajurin, masapol nga isinam ni Elisa. No, di mo kaya't niya dadaka sa mapasabak. Ayatak ni Elisa, Mami. Kat saan kon to pulos nga isina? Sana mabalin! Mami. Yura. Apa ito napamulili ka? Yak, makaangas, Victor. Mami. Ag-high blood kayo kadimanan. Matay. Daddy. Gapot di kinatangkan ti ulom. Tuna. Ang moment titaktikam. Makamukan. Hindi mo kaya titamakdar. Titakan! Makamukan, Mami. Ditaran. Hinatay wandaklatan. Manatay kaya sa sahod na ito eh. Amodang agar artista ak. Anya ka diti problema mta dapay awit mo nga arak ken pulutan. Nagna to titagay mo. Mabali na mamuan, Jorin? Naamuanan ni Mami ti relasyon mi kini Elisa, Uncle. Ano yan? Oh, kasana ti panakam mo na. Gapo kini siya. Ta nakita na kami gayam kini Elisa nga agkib-kibin ni Jemol. Pinangag na kano ti mahal apa na ginawag ni. Aniya. No kasta saan anatalgad ti relasyon nyo? Uwan, Uncle. Ta saan mat amaawat ni Mami ni Elisa nga iso ti ayatak. Masapol. Nga ramiti mon timbakaking kay di. Nga itaray ko ni Elisa? Juan? Saan namot akayat, Uncle? Alo kuyam. Day talaang timaudi apamuspusan.
Pinanawan tak. Pinaybay at taklatan. Ti amok madanagan ta. No agin lulos tuyak. Oh, Jonah. May atin tinik na. Tanda ka matin ito sa alas? Gaputin karigatak tinagtumari ti agas ko. Ayok kayo. Pinaypay andak. Kaya't yun namatayak. Saan na kami na ibayaan, Jonah? Apay nga rod, pinanawan daklatan. Oh. Nagmadipay lang tiriknak. Gapuit ang ramit yung agama. Hulput kayo talaga. Ayan ni Jurin. Saan ko ka mo? Napanmanan ni ayan da Elisa. Diyan ka mo, kunak ba rin? Itipay lang ay pagpagkakadya kayat ni Elisa. Para kan kwa na. Ngamulbot kayo. Mababalaw mo warod no iso matipit-pitik ti puso na. Pagkatayak no iso. Ti ayatan na. Kasunod ko mga isot pakatayam. Nalipatam ka din at sakit ko. Nalipatam ka din. Kat saan ka nagpungkong nakasta? Gapo, tag-high bladak lang aruta na diyak makontrol ti emosyon ko. Nga mo, bay-bay, andak pa'y laag. Numatayak, basol mo! Andiya. Tuna, isardeng mo ti panagar artistam. Anya ti kayat mo asawan? Kaputa na bayagan nga mo may kinidjurin ti panaginahay blood mo. Iso asaan da ka na tinulungan iti na ginulos di ka? Tatang, tulungan na kumaamang lukoy iti apo ko yung agikatan iti trabaho na. Anak ko, ore kasano ti panangalukoy taking kuana. No di na kayat, awan maaramidan ta. Wala nga, tatang. Adda dagiti mangipangpang taken kwa na. Saan da nga tamot agarawan no aday ti unag iti opisina da? Wana, nga kasano no iti ruwar ti pangtsambaan da ken kwa na. Kanayong kubert asundwan iti opisina da. Sungawan pagdanagam. Awan sir biday jay ajurin. Lay, sa apay manan nga iraman mo ni Jorain. Gaputay sa ti makagapo. No apay nga ipangpangtada ni Elisa. Ay na, anak ko. Saan ka ngagpabasol akasta? No kumatasaan nga iso ti inayat ni Elisa. Natalgad ko maitajay apo ko yo. Apay nga tasan ko makontak ni Jurin. Itay pa'y nga awagap. Saan nga galing ti cellphone na? Apay nga ta. Barang no isunday ti umawag. Ni, saan mat? Saan anak ka punbok tayo di umawag? Sino nga ta dito eh? Hello? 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 Apay, di ka sumungbat. Sino ka? Hello? Initap na ang cellphone na. Sino nga ta day chay? Ada nag-text. Balbalaagan ka. Isinam ni Jurin. No di mo kayat nga at dadagas ama pasamakan ka. Ha?
Isumot la sa anda ko na tinulungan. Taamutan nga agar artista aklaang. Amutan mo't kaya mo nagar artista aklaang. Nga magure ka. Kasano na amot ta. Ay, nagtanga ako na talaga. Malakip ko na. Impadoktor dak idin. Naginha-high blood at impandak iti ospital. Siguro kinasarita ida ti doktor. Ay, nagtaak ka talaga. Kasan mo pa itang maiturong ko ni Jorin no amuda mo ito nga agin high blood ka na agin uulaw aklaan. Kasanon? Kasanon tinagtulagan mi kini Sasha? Tinasayaan. Ang tinulong kami lata amang rak-rak iti relasyon da Jorin kini Lisa. Saan ang mabalin ama amuan ni nanang to na i-text kanyak? I-delete kon adagos. Wait. Na-delete kon. Diyos ko. Tarabayan da ko ma. Iyan tayo da ko ma itap agad. Apo. Apog! Lolo? Le, apay amay may mayang ka. Ha? Kwa? Anya ka tati sumpat ko? Weno, pampanunutem ti panagtukyadan ni nanang mo ngagtrabaho ka. Ay, wan lolo. Kasta nga ro ti pampanunutek. Pagawanan na ko, Diyos ko. Nagulpudak yan ni Lolo. Apo, kinasaritak manan ni nanang mo. May panggap iti day taabanag. Kat, anyat ko na, Lolo. Ay na, talaga ang nagkidkad. Nga, kunak ang nagbalinan ang napadagking kadadya at trabaho. Wan nga rod, Lolo. Iso nga inkanto latag trabaho, Apog. Wan, Lolo. Diyak kaya't nga agikatak iti trabaho. Ada ni Jorin. Pasensya kayon, Daddy. Nung nakainom ako man na si Mang Pat. Sa dino kami tinagdapa, miho. Apa na bartek ka si Mang Pat? Ay, iti balay da Uncle Dominic, Daddy. Aniya? Naggapo ka iti balay daya asugsog? Uray kun kunayo asugsog ni Uncle Dominic. Kat nasaya at kanyak, Dad. Sige, sige. Sobrang karo na dito balay. Adda ka didita ni Mami. Awan, iho. Rimwat. Sa dino tinapanan na, Dad. Saan ko ang sa lodsot? Tanagapurapi manaw. Makita yo, Dad. Itisan tayo pa ng tulong itay. Kat nasarantamat ni Mami. Unag, no saan ta kumaanamuan ti panagar-artista na kat sigurado ngaentaray ta kumamanin di ospital. Uwan, Dad. Tauray kasi dyan ni Mami. Kitjak kayat mek nga adda mapasamak adakas kinkwana. Aglalo no siyak ti makagapo.
biid ngam ada ka pailaan dito balkaw, anak ka. Gaputa sa anak pa ya makaturog, tatang. Nasa paasamrak si anak mo, iti silid na. Gaputa masapan to kano amapan iti trabaho na. Anak ko, di mo to kumahan apawilan amapan agtrabaho. Uwan, tatang. Tauray no agdapak iti ridaw. Kat amok nga ipilit tulak ta ni Elisa ti mapan agtrabaho. Apay at rabian kasin mga patsyon na. Sa dito tinagkapon. Sumumbat ka! Kunak sa dito tinagkapon. Ijay balay, tigayim ko. Ijay yan ni Jocelyn. Nakadayo kamit kayam. Juan, iniliw ako ti sakitin nakam ko kada kayong agama. Kaputa tinong panak. Yona, naurnos kumalat ti pamilya tayo no saan kakasta. No saan at tikin naman nakibiyang mo. Rabang ko lang nga pakibiyangan ti anak ko. Well, ngam no may papan iti ayat na kat saan kuman arumbang apakibiyam. Ad-adda asyak ti baka mo iti pagsayaatan na. Ayan ni Joring, kasarita kiti nalapat. Adan iti silid na. Wat maturugan. Imbagakan ko na iti asaan na nga arman ni Elisa. Ngam talagang inrantada tinang sopring kanyak. Inululbudan da ka. Yun na. Tapos uyam kumanoan niya ti kayat ni Jorin. Tilaing obligasyon takas naganak. Katimang bagbagakan kwa na no dakas kumatin masurok na adalan. Elisa, talaga ka di asaan ka ngagpaigawid amapan iti trabaho? Pasensya kayo, nanang. Gamtay ko na kon. Nagbalinan ang napatag kanyak ti trabaho. Sige, agan-anad ka nga rod. Wan, nanang. Laglagi pam ti umawag, no adag panggapkan ka iti dakas. Wan, nanang. Mala, ingka nga rod iti ayan ni Lolom. Or-orayan na kan iti tricycle na. Sige, nanang. Inak nga rodan. Diyos ti mang tarabay kan ka, anak. Diyos ko, di mo ko mabaybayan ti anak ko. Jorin, sagbaya mapanak di opisina. Kaya't kung agsarita tayo tinalapat. Anya man ang ti pagsaritaan ta, mami. May bapan ka na kayo kani Elisa. No ibagayo nga isinak ni Elisa. Kit ipakpakaunakon ka da kayo. Saan ko maaramid, mami? Salbag ka! Kaya't mo nga ron nga ikatat ni Elisa iti trabaho na. Anya? Itinamwak ka na kayo. Agburburakan tintarakan ko na. Gaputa iso ti inayat ko. Iso akagura yung mutan. Kasta ka di, mami? Juan, tadyak kayat nga iso ti agbalid nga asawa. Ni siya ti kayat ko amanugang. Lading itak, mami. Ngamtay kunakon. Awan ti panagayat ko kinisasya. Iso ti ka level tayo. Iso ti rumbang ayatem kunak manen. Jak kayat, mami. Salbag ka! Kayat mo talaksidan kan ka anak.
Awan mabalin ko, mami. No ti panagayat ko kini Elisa. Kat iso ti panglaksidan nyo kanyak, mami. Aniya, apay ginayuman nakakadi ni Elisa. Tinatarnaw a puso na. Tinanggayuma kanyak, mami. No kaya't mo tinasayaat. Isinam ni Elisa. Uray asino ti agdipdip pa. Kat saan ko nga isina ni Elisa. Aniya, Ilaban ko ti ayan ayat mi adwa. Ape, kastoy mo tan dito opisina. Sabali mo tan ti ornos na. Pati ti lamisaan ko. Sabalin ti ayan na. Ni Mang Jonah. Isudyadim ta. Sigurado ang maayatan lakit ti. Katakon. Tas imreka kundi ti opisina. Good morning, Ma'am Jonah. good morning, Tarupan. Tinong patak, Ma'am Jonah. Wen, agdamag ka pa ilahan. Apay, akastoy ti rin ako. Makonsensya ka. Anong tungkol ko? Timarayan. Elisa! Elisa! Oh, di na ko din kaskaso. Anya pa'y dagiti sumarno a mapasama. Gagayem, denggan inton bigat tituloy tinubila tayo ana pauluan. Si iti parurong.